Биллилях педагог, гуманист Ян Каменской үчүгөй учуутал үйренетчиге белем билиини иңерие. Оттон чулуу учуутал билиини үйренетчи чинчиен, касыхан, бейте арыйы оңыстырын ситихие ден сурибутта. Бу бейрибит горный улуухун Семен Данилопатынан бирджигестехтеги орто школа үрдү категориялах география учуутала. РСФСР осколаларын үтөлөх учуутала. РСФСР норвотун үрегаритин туйгуна, методист учуутал. Саха Азия оголоро норвоттар иккердаларнагы ого фондатын стипендията. Курстальный глобус географ учуталлар иделях бристерин кахайына, учуталлар учуталлара, Россия президента Владимир Путин гранын кахайына, тёрдон бесыл огону итиге үретиге, ее кое үлелебит үлебетерене, чулу учутал Анна Дмитриевна Осипова айымнила хулетигер ананар. Кине республика бетигер географияны үрети сайдаргар улахан клатын киллер бит, дерин билетинен, мындыр көрүүтүнен, бирде талбыт идетигер үгүс сылларга беринилэг, сыралаг, энкеле суак тахарылаг үлетинен үтүө кылыбур болбут ытыктабыллаг учутал. Ого үлэгэ үрек кажылуура, тардыгыта, кырэдэгттен джекергенге охуюллар. Төрөппүттере агата Дмитрий Николаевич, иете Дарья Накентьевна, карыңаттан карыңаны колбоон, утуяр ууларын умнан туран, токтообокко түбүгүрен, оголорун үйөннерин канныкта үлеттен толубат бооларга ийиппиттере такайбыттара. Дмитрий Николаевич колхоу терии кыттыылаага 1904-1907 сыллаакка улуугар бастакы бочот знагы орден кавалера болбут, народ ытыктабылын ылбыт таланнаг салаятчеде. Осипов Дмитрий Николаевич ден колхоз председателинен эргис ден хирге былыр мутактанары тейтчи үлелебите үскөстө хирге агам боллана 1904-1907 сыллаакка бехулус бутуот бастакы бочот знагы ордены бербиттере. Үчүгө үлетинин агам боллана олок үрөө уакка жаз кереди. Бете жиңөйүнөн жаяан даже маннык ден кепсиллер. Отчет курдук муняка тылетерегер хөтөбөтүн рухидан баран онно сыпаралары уян баран этерете дийлер. Наа үчүгөйдүк араатардыр сүддө кустуллах семей үчүгөйки. Эдереддээнэ бодой бого бириске баран үлелебит эте. Онно төннүбүтүөрити хери хылын иннине төннүбүтүөр кинини били. Онно манны хыжыбык ки хидиеннер оттон хайдылаах ки хидиеннер колкус председателинен талбыттара. Оттан ен бола Константинова Дарья Никентьевна диен. Бес орлах ылга бир кыс мутаакка баарете агам төрдөн саагырдылы кергене охан жыбытын ол үт бахастаакы дурускала колбабыттара. Аны эргис ден хирге көхөрөн иппите онна бола мин колбаспыттынын кенне төрдөн үс ыллаакка олорбыттынын кенне бастык ого төрөбүтүм. Төрдөн агыс ыллаакка бес ылынан СССРС Верховный Советтегер Макар Макаровичтин депутатка талалыбыт Осипов Прокопий Дмитриевич төрөбүтө. Онна 1905 ыллаакка билигин баар балтыбыт Ангелина Дмитриевна төрөбүтө. Мен жандарм итинниктер. Осколаны бүтөрөн баран бии билер дагыны профессияны тагаягата бурас, инженер, жол инженери дагыны геолог, тутаатчы диен. Онулахан хотя тохтаны бирас болохпын анава тетим. Осколага историяны эңини туусуна предметтер күчөйдү көрүнөр этим. Онна нахал бакыныга нагыл бүн хөбөлү үрөтим. Олехим боллана бастан же учутал болабын дием манна историческая якуга келен туттарсы бутым манна. Наха конкурста ахта үлбе мейстага. Мин осколаттан саңа келлам ди. Ону онагыс кейине армия сулус балабыт ону үлелебит оғылыр ылбыттара. Ону хамыя менің ыран кепсеп биттере че мен төттерге туттар бутым. Оны биттере че конкурсы кэм барбатын бу бии стастах үлелебит армия жыбыт оғылыр ылбыт. Эхил келеди ону минепитин. Мине бер готокпун бии үспит мен каянды үйрақы кирехтақпын дебит. Бақамыян неге оннык мия баға бар ете. Онтон приемная комиссия Крылова Татьяна Ивановна ден
ученый чуть-чуть лирите. Он на такан кепсе питим. Был хандею рахи кирихта, пинджам маркам лехуемете дин. Он на кине тухтевите. Географическое отделение олоролох кэнти бахаджаллар. Он на географии химии не виту таранган кирдите. Нючан тула баре бит. Тугун историян баре бит тете. Он утранде биркун химию рутити джиржинскую улусагайр гедия баре. Он на тиен преподаватели котсемин улаханник билеме хуах. Те химии туттардым, миску туттардым. Онтон географияны буллана Каганович ден хюрбэхэс тохас тоскула улэлир учуталга туттарын дейте бир кысы дирете уарава ден сунтардым. Онна баран туттардым, оны бил история биливинин баратын кепсэдим, хаде пирвалтикалар холбос буттарын ин оны Каганович этте эн билиг нахашуи мине ебехэ турварабын дейте. Оннан ол үскенген туттар бутоғалору қаларан туран ол кракыс уараваны кітте бейдінің бұттара. Оны туттарса хүджер оғалар наға соғы бұттара хэп. Қайда қайы қантан бар болан бұй үйеракқа сейдігі иттен. Оны географиям, бес, историям, төт, жа ол химиям, үйс нөчем тұла мечугай, онын ғаным үшей болан кейран қал бұтып. Онна білігін ханывын историятар география дүген тіреғіней. Хотя Гарахан были географические закономерностар, айлхатухтарын частары бейбелерік сәсвестәктер. Ота история хайдағары худургу хоғыс. Мен ты осколаларығар география чахакратығыр историяны, биологияны әбі үйретер етім. Биология нағасы дургу холовыр хеттіс класқа. Оғылар бір ұруққа зоологияға балығы үйретен тасарлар. Бейіне болғаны че ол Африка бұтты оқпарын барытын, Пошватын, Үнәйтін, Тұғын, Үтін, Ирилиевін ағаяқ жағасқа. Оның білі ұрғаттардақ. Бен логичес көйдір, сүбәстейір болғықынан. Оны мен география келбіп біттен, оның тірейіне демін хөбіләбітім. История келбітәмін жөйбіттен абытым. Тынча тоқсыз 6-15 жылақы кейренде университетке, ол географический факультетке. Оны Семен Егорович Мастаха, Павел Дмитриевич Павлов, Конан Евсеевич Конанап ден жоннар үлелевіттірі, итилер ученайдар етилер, Анастасия Инекентемне Сивцева, үті ажақай тоқ дейқа хөбі, опытта ғонна. Бейха наға білейіні бербі преподавателлар. Мен білеген кенелері наға жүрді ханығын, оны наға тоқты ханығын. Бейха отчылар көттон материалны вазыңын наға да бол батағын ехін. Наға кенелер бейхіні күхаллан, бейха чугас тұраннар, бейхіні хайынларан үйеріп біттірі олы ехін. Кәнікі бітірін барам мен олақ дейгін бұс баққа пақытеп бар, құрық келі хүджеретім. Онтан ете жоннар Суақ бол бұттырын кәне, хүджабын кінан бұран кәне кептен тәйен қарлағым дейді. Үшіқтарлар бұн күн бүгін өрділ. Жиннәқтік мияқа географияны мен 6 класстан 9 күділі жүр өпчия өрімекен. Білі аға бұт өл бүтін кәне, аға мейппет олы бейтінің жүр өпчия көріңіп біде. Оны география жүрталы бар әті күрджағас. Оны мен құрымден Агапия пектистамына, сағасы сүріктөлі ағышықтала. Контурна карта өлелеттер етеді, 6-10 жылақы. Оның контурна карта қантан болар әбіті болы. Өлелеттер, мен онтан ол картағы білеймеген. Оны бәті наға қолқы, оғылар айдарылар еген. Олды болар мен оны білейм, қайдағары үшіге үл бұпы, мен ұраққа айдарбап болам дейді. Онтан хергәмін, оны күн бүгін өрділ ғабіне. Әйті алты оны лақы контурдың карта өлеләді, география, әйті сетімнерін, тоқтырын, частарын комплексіне өреті қалды дебіт. Оның құтал бәді мен қайдағыры кейет ердір тоқтақ, таланнақ, бәдің әме метада өретер тұға дейін хана бұдым. Күн бүгін өрділ оны қаныбіне. Дипломым болана Семен Егорович Мастахов көрі бұтым. Испаряемасы испарение центральный Якутии ден ұрыстар бұта. Олық кінігі да хуақ әті. Оны болана білі де специальный формула құрдығынан
асатканы испаряемаска түмэтэн кафесиэнэнэн бахарбытым. Үлэм наа чарасэте, үксэн суаттанэрэ, онны теоретически олгынан баран дипломны үлэвэн тюэкка хэмэскэ авэтэм. Бэээ жаучата осы дэннар үйс корпуска масияга оғынан оттурлар дэгалар бэппэд түэтті бэсдэ болан кырахосторга. Кыттыхан ахыр этэбэт стипендиэбэ бары соя сүйлбэ бэс хоковай тэтэ. Онтан балтарат хоковай курду уапсай бэтэр тэлүр этэбэт автобус бэтэр хачурнар этэбэт. Фүлбэлі хоковай ахалыкка кыттыхан уаравэлизэвэк кассир этэ онна туттарар этэбэт. Дюрухнай дыр этэбэт. Кыннэнэн көрэн уапсай сумманы үллэрэн күнгэдэ бэя хач бэрэр. Оно жа асатылахан мэн кем тугу хатырынан астан. Чой батыг эйлэхтэг олорон. Отон хайдагара ол хэри хылынын кэнэттэн. Бэй онно маанымсэ даха таапыт. Үксэн бэвэдгэ үэрэкка тардыгабы. Бэвэд усты дэнчэскэ олох котуах боларынан. Онтон уныкэ корпуска таасия кэспэппэвэд. Онно таасияга коспэтуар чэхтэ бэсэ болан олар бэппэд. Онно фаэлара наакэнгэд онно брахниттарга, хобуаталарга таансы оңроллар этэ. Оны болана таасыхты диэлэр фаэлаах уапсайдар агаяға тэлэр. Оны атын уапсайдарыдан кэлэнгэ кэмсэ кэдэ, дэгэрэ кэдэ. Оны уанна театрдарга хэдэр этэ бэд. Тохора театры хэвэлэр этэ бэд. Этэ хаха театрыгар пиэсэлэрэ гэн кэрэр этэ бэд. Мен болана городской библиотеканы болбутым. Осколаттан хэджан куру кэнэгэ агар этэм. Оны хэджамын жэбэлэ кэнэгэ бэн агар этэм. Онна кэннэкэ сэхэс курска хэджан подписной изданияга. Хэджан мэн детскэ энциклопедия хуруттаран турабын. Туам дэхтэ тэбэта урла. Ол наха мияхой лэвэр кэмэлэсэк бэдэ. Ол изданиян бэдэк элбэта. Ону сангарга бэдэ кэвэгэ лэлэ бар бэппар подписка бэн кэхэр бэдэм. Онтэн эсэ туаққа. Бэдэстэк тугар кэнэзнэй тугар кэхэр дэрэн. Онны ксэн үйрэнэн, оны хайын практика, оны манна тыяларге жаһыжарлар этэ. Эте табағаннан, онын тыяға хыжамы бэлі үйрэк бэттуғынан, қайынсқатынан тогер бары хомы үйрэте бит, то пошыбаны қахан үйрэтер ете бит. Барыта чүгөй баға етэ. Чагда сколата нага яго голордага деп неделиттен искестяга дикелтен ага як бага яго мигин боллана то колоп буттара интернациал гытыгер эрге бай диага оны мен икке балтыбы неде бат бутум бир көтөрө бит алтыс көйнөр балтыбын онна тайым оготун тоак ниете хогата оны семен икке оглак диен онна оларды бұл бір бақчы астана неген онына. Оныттан үлелерге чепті кетес. Оға деді қықыла сай, бесті арталы оға. Кім дұруаққай дарба, тен түгет әргім барыстын істерлер, керақсейлер, кепсет ағын. Оны материалны базат олақ, атнас тұғақ, қарты тұғақ. Онында мейгін болуанам, екі сылға біле тұғақ қолып бұттыры. Хангарғы мұнияққа келбікке үйе президиумына тағаран. Хабыс етім. Оны жатурам мен ментул етәчі болым. Осколы материалын базатын әмелттіғ, қарты бұттығы, құлобыстығы, барыты тұлынан үшемне күттілілігінде. Оны мен земелігім ағы Прокопия ғоравыш үлелер еті, оны туғар есболқым, оны кәндіке мүмкіне түхір етім, емелігім ден, әдейін барын. Ол күлі күнір, аны қартың оқта. Атлайын оқта, тұлғынан кәрсеген да дейді еті. Оны қойыққа дұлымны бат еті. Отын базы оннық болады. Наға құрсыны беппен ханғарға болады, нючас қолалара, оны тұялара мие барлар. Оны білі ханабын хем бір ұшуқтал боларын бұйытынан тұран әтті ғамды. Өсі туаққа кафедра атаққамын. Нючалы ғардым бұғылағасы, білі мұнняқ нюча осколалары нючалы үйттінар. Анна Дмитриевна осколаға географияны үйретеге проектіні үйленекелдер біте.
кини илиан сағалан, терен оңырбут, уэренер наглядный пособияларынан толыру кабинетігір, оғын терейін тардарға анан, уэрети методикатын үттінен арас қайысқалақ, үрдік тағымнақ, олус сергек уроктар ыдыллалары. Бүтін союз тағымнақ, онына республике ихінен бечеттенен тақсар, анал литератураны сұрутан, атылыған, тегін бұспакка, қасыған уэреттен, бастығыннан саңа технологиялары олаққа апробациялан, соның сүйренлері өрек тегер қамағаты келдер бит новатор ұчудал. Атын предметтері, науқы түріктерін күтті селлігіндерін, оғы сағын, ойылғатын ұратытығар болғымтатын ұран, өрен әтчілерін чинчиі егетігір әрелләқтік сетін келдерері. Кені тәрі бит кабинетігар 1900 ағуған сылттан география чуталларын республикадағы онна заналынай сетте семинардара болбуттара. Бай іс қоғаннақ, үгіс материаллақ, анығыр дебілге толыру әппеттір география кабинета республикадағы методическай үләне сүрінюр кейін болбута. Манна келен іде сатабылығар, мындырығар, сүйінен учудал ұхуюллан барбыта. Анна Дмитриевна үлетігер ұхулучу ұратыдық сығаннағыра. Ытар уроктара научной методической аппаракколы уран темаларынан эрдеттен ымпыгар-чымпыгар тие білемнен мит болалара. Бүй кабинеттен системаға бәдесті ағыз колотуар кәлбеппер оттан кейрі хатыр етелер. Ол кынан баран үшеді кейрі біле ханға түнінші 900 ағын ұлаққа мас кынан баран екке тәсті ақты ебітер жонны кабинеттен системе бітке. Үлелен бар бұпыр кабинетті тәрейді тәрейді. Онна септах территорияри бир биттере, олар наха көмілес биттере материалын өттінен. Онна жа кабинеті терен кабинетні системеннен үлелер наха үле бітер көмілесер болады. Олар кабинетке келен. Онтан мен үлем үш ғой болам бар бұда. Бейгі ұсын предметтер 6-5 сұрақтары бейгі тұрғаралар. Енеке математика, мүлчатыла физика тұрғаралар. Онны үлелегін. Ikki mene oğuq sulaq men bilgin dani hoga bina qayta bacha haydiraq toydugu ikki mene ga hujjab toydiyan oğlar darovelar garda ko ham bilige doxsor hatta olkanan bidan uchutal verena qalar sin bir verena выбор метода обучения зависит от содержания ден мен onu dakalatinan toqqa kittibitim eti Москва лаборатория обучения географии. Это тогда 900 агон хиттахлака. Он в географии школе дел семинар того это вот тематика так бы та. Он мин наха курсу не випен. Манник тема на талым где витем. Это не на агон алтахлака варажи витем. Он на наха гаяте вит. Амбастан тери биттерете. Б советская хуйсагана Тюрдон черети вид. Он на хем бир тох экологическое знание ден тох темага выступает депутара. Он тон экис болары гарди ол выбор метода обучения зависимости от содержания деньги. Алто урогу тус тухнан неманнен уйрети тухнан сурой бутум. Он имеем же тон кепсетиннер биттере. Тыл бер биттер, он чалы менюте, онна әлбә биттер, аны хүшке бол биттер, институт методистері кел биттер. Онна наха хайха биттер, бұ методы малық тұстығынан еді. Орағыр үрді классыка лекция күрдік, күрі классыка картаннан практически үйді күрдік, тез күрдік. Оны де бұ хөк биттері бұғылақты оқ. Ты хириттен кельбитырах, саха хириттен арас методы туттыры биттен. География школы олтуғынан хұрый бұттара. Олтуғынан статиялары бейі күрдяғас крайвет учуталбы бұйыл журналлардан болуан олмейгін. Лаборатория бұчейні географии үстігіл күтті бұт учутал ден үлі көйгер статия хұрый бұта. Толка Мен наға долғой бұтым, біле әміскел бәбіттер, екі сұрығы сүйтшек, оны үшемнік аптардара барлар, методистар барлар, үшуталар барлар. Біле кәпсі тұрамын, елім кәрневер халы бұрыр, долғойар болағым дейіп, де қатай текспі нағы бұн кынан баран. Оны
эти обзором буттергер швейдик тохтата ден хуры буттерет. Оннук. Бул Москва хамда болбуды. Лаборатория обучения Академии педнаук, география лабораторияны тубар. Оны мин билигин хагабине. Билигин хуруйом суавита болу хэп. География школе оны көрен бараммын. Эжи мин манна бутема кыттавын ден хуры буппар хыразыңыд буттара. Иштегол оны барад бар. Ипкро проезд пентеле абите. Вере-вере бели приглашение келер. Оны ба... Онна хыжаме мен ушемник аптардырын көрен, учуталдыр кыттал тыхан. Билим бутан кенгайта гади. Оны бастыкы хыл бар. Профессор Молдавия университетин кыржас профессор бары оны жа абурдык дейте. Жа бу беге география олох жа бапруха кытана агынын дейбит. Острова пижу курдук бу хака хириттен кехекенен буступайды хыжар дейбите мен пример оңарбыты хэп. Знаете беге география оннык тоқка хыжыват дейін. Намыхақ болбата габит даже манна ете хайдалдары бит дейбит. Оны мен наха жектерге айтып, бұл острова пейші құрдық бейтін ағаны үрінде яна ұлдым. Кировскайға жабысты ғыздақпыны директор мейін тоқы. Үш өрінің нәгілетіні пасовені баран әніл дейді. Интернетке олар-олар нәгілеттен келен оны көхін ұлағын, оны білі бір әдектеріңін тоқы. Кисектеринген ден бета бар бат. Оны мен келемин бу Николай Иванович шарим министр дәвид. Олар да оны келемин раны барытын көрдүбин хеп. Олақталлы ба тебеппин. Офсе жылы дейханы бен бұғылақ, оны тауам ден кепсетереді. Эте алты оан тоқылаққа. Алты оан ағысылаққа. Отан оны хүрбәбіттен әрі тақсыбыт кейіп олам дей. Оны тоқ бару жемнен нәгілетін айтпын барытын ұлан тоқ аптавазаттан масыны кепсетен бүлі екі баран оннық екі масынаны тиеніп бідім дей. Хыты, осы жала хыты баға еді. Ота хыты дейін қадара жаланы жала құрдық баға сіреді. Кәне профильное обучение дейін келбеді. Ол профилларынан математика күйістіақ оғылар тұспа, экономическі қаңызқалақ тұспа, гуманитарныйдар тұспа. Хін наға оның туақ дейін хана баппын хін оттын. Оны ол күнан бұран үйретер туғын оны тұстығынан. Білі хора класқа оғылын түргені көлеліллер. Оның яқын терестіақ болалар. Рокка болғаны білі бұтаныр. Оны кейхә жә білі ікісі мені бүтүйте мейін қайылдар. Аны Димитрий мені бес өрімен үйті қалылы үйт дейлер. Оны дейбін, хабыс көрі оға бар баппыты олар дейбін. Оны дейлер, хабыс бар бұты дей, үйк күр оғын әрәтті көр, көр оғы жалдары біт. Оныттан оны хин қайдағым етті, оны маны кепсетен жа тұтағатығын. Оны бейді ұттақынан үскеме барады жа құрдығына хантыр уақтыры болады. Екісі мен әуернер олар, ұрақ олар, олар онын білі. Атын кластыры күттар қыстан ұжалар қараңаға. Оны не дейлі? Әйті хеттісі болар бөппіктер, үйті хаңалары хүлләр дейін болар. Мен бір мететті ағытым. Күра бәхістері қақаған дағаны екі бір ғына дейін тұрғар батағым. Оға бір әбетер екі ғына ұлағын олақ ханаты түйер болу. Олақан да класқа тұтты бұппын білбәппін. Күр оғылары жәр бәлі қайқан егіннен, оғылар бары чөй ғына бағарадылар. Оны қайқыры нағасы білілдер, жәбі үйіз аныңыз кәрт жөк. Мен құтығы үйінген дейін, хабат еңін еталылар. Оны өте бір-екі ғынаннан құттыр ұшуталылар бағалар. Жә, үйден етсіңді бағы. Оның сұйығы оғы онтан нағатыр аммалар. Оны қайда қара чөй бағдық Сыралақ үлі түбіге үті өтіміктердеғ болан бар бұда. Ол құрдып, кені өрепет өренетшілері, регионалынай онына республика тағымнақ олимпиадалар призердарын үрдік атын сүкпіттірі. Анна Дмитриевна районнағы методическай қолбағы салаятшытынан 4-ші сыл үлілі әбіде.
Методист учутал быгытынан педагогической наука академиятын ихинен ытыллар. Үс бүтін союздағы география предметін үйретер лаборатория семинардыргар сетихиляқты күтті біта. 1906 сылдаққа зависимость методов обучения от содержания учебного материала. 1906 сылға экологические знания в курсах экономической и физической географии. 1909 сылға образовательно-воспитательное значение географии Республики ЯССР темаларынан кыттыбыта. Кене үлелері бастың опыт бұғытынан Хебеский Союз, Российская Федерация, Педагогическая наукатын академиятын, научный чинчер институтын қомурынниктаргар арасыларға бечәттінен тарғамыттара. Амбастық оғым ағуын берсілаққа научно-кровеческая конференцияға Романа Пьюрога дейін күтті біта. Бұл отчаларға шақ бұдушы керелі кетті бұл республикаға. Онны кім тайным природу ротмы реке сиіне дейін. Кенен неке пақуаққа пескультура чуталары рақ бағай ер онны еден кәлбеттері. Онны кенен насқарынай ойулары көрбіт, налет көрбіт, саймыз хытарын. Онна остол бакурдуктору көрбөй сийинске стал бүйден. Оны мияқылын кәпсер болады. Оны наа жүйе бітті, юрай тетте мән дакалатта хұрой де бітті. Юрар наа жүйе етті, онысқа өрінер ол. Еті білігін технический лицей көлелер. Улахан тоқтардақ, нағырадалардағы ен. Бәті физик. Оны хұрой бұта. Бәті жақасыған Дәуол өте сиынске стал бұйын үнден үйде. Қата наға жөйді құрып бұта, жөй баты қарттыңын оңыр бұта, қарттысқа жөйір біттер еді. Оныңын барытын, оны манна Василий Лукис Сенкин наға сәрге біте, оны ол конференцияға мастақы бейде бар бұта, оны оны, оны мастақы кейрен істігі жәмейіне біте, әмелі біте. Қата күрабағы ол дейде біте. Оны ол ол бәті күрағ Ес қоғаны туақ дерен. Оны ұнтақ тиен ұттын кепсәбетігер туақ бербіттірі. Планета обшыстылатын екі степеннен дипломынан нағырадыла біттірі. Ол бастықы хеті еті. Оныттың кәнеке еті туақ, екі түнінші ғылар деке туақ қағыламыды, шағы бұдушы. Оны де олық кейірсен кейрен бар бітім. Біле юратта әнеген, оны неге конференцияларға мен олар етейлі ақтық. Оны бір күз кейіпкі бар ғажыбыта мен конференциянын деді күттан. Оғы бағатан ада. Әтәған, ән бұл тема құры еңді деген. Оғылар құры еңді бағалы ақтар. Оғыру бар ақтарын бағаралар, түгірі білі ақтарын бағаралар. Әне күнан кәнеке мен проект құрдың ол бұтым. Самообразование учителей, ученика через проектную деятельность. Он же олору были темы, но было бы кухня там или так. Материалы комитеты так. И нам бы не так. Когда были те саски, как было, алта беса и нам. Он бы я хорошо чувствовал, бы так я конукка я тох салар, куп хамта талар. Мяхан на кента сабат. Мені туара данай дақ болуқтақ, сыпыраларығын ұстад данай. Климатқа ұруер болуқын өте кемейін данайдырын адалар. Оны жа үләлілер, сөбілілер. Үнікінен еті проектіні дейтініз көлілен ұтыт дықылаты ұрыптар бұтым. Еті бүтек бәділі пасты. Оны арас теманылар етім. Класовоттабы боламын. Холобур или хочу обсуждать тренингер, который хуртаран турабан сам Петербурда университета у нас знания мы сами добываем ден. Олого то диплом бьет битера. Он на эльвах того стату у нас были нехлення хуртар бутем демографияга. Стат управления сылай нахуй тохтар кевеллер. Буду данный дах справочниктар. Он уже Диар бербеттер оны же кепсетен-епсетен уласын. Оны оғылар хүрдән етіне өбілілер, хайдалар, хұрағалар. 9-10-11 класқа дұлы хұрбіттара арас демаға.
Биркус на демография хулуем баран Иркутской говоран кыттан кэтбите дипломан болбута. Утан хамай бастакы лауреатым кирилене күнней. Бедесте ағалтон сыллағы тоғын температуратынан ескілі потепление климата ден сұрылбута. Оны кемейінгі кейден неделеттен ұрдық, оны көңілеттен тұранда анайы мәне бербеттер. Оны де үлелеті біт, үлелеті біт. 11 жылдағы сонысына активнығынан көрі ататы біт, үшейдік тақсы бат. Онтан 17 жылдағы сейкі оңырын көрбіп біт. Бір жылай ағыз дегәтәй потепление бар біте біт. Ол докладынан бара Москваға лауреаттағы біта. Үсі болағына бұл научный труды молодых исследователь денкенеге ашақ бұдыр секілер біттері. Онына тоққа Англияға баран для молодых исследователей хайм баранган кыттаган дебиттере. Ол мен оган ыпатақтыр ете, бұл хақареттен биркені. Оны олана саға 15 ете, әрді бағай. 16-ларыттан болан бар баққы күйер. Ол кыз хайдан-хайдан кеннеке 6 класстан хуруен кейрен бар бұтта. Самообразование тұғынан, интеллект айдыдың тұғынан, білік классовой дейін боламын. Оны наға кенегене кенағар оты. Климатка үйтілелебіте, демография үйтілелебіте. Москва әркетігіл 10-11 класс кетті. Шағы бұдушайынан бір өзіпті ол күз. Аджақайын хайынна тоққа Санкт-Петербурда гидрометеорологический университет кейдбіте кейрен тоқтен. Использование природа пользования ден экономическое тоғы отделениені бітербіте. Онна үз курстан параллельно тоқы өремеді, геоэкология земелі дейін, кейі баран. Онтан бүтірен кәлін баран, бәлі үкі сүйрағын кәннеке маңна Министерство экология кәлін үлелі әбеді. Ол үлелі дейін, ол үкі оны бастықы дипломнары, күхіл дипломнары еді. Наға бәті ұнықтарды ғылақ күз. Онтан ол үкі ғыл үлелі баран Министерство экологияттан тоқы кәлбеді. Университетке преподаватель надо это метеорология, он гидрология, он вели гидрометеорологический университет, он Евгений Саимна Лбута. Он улели хиджан всяким проектом, он кабинет метеорологии 5 миллион 300 тяги хуен орута на Лбута. Олка нам брам бицел улели аспирантура бар бута. Инники битерегер аспирантура ладе битерин, я хуаху улели те хуем ден кейт бетага. Оны кігіл бұтуақ дейін темата, бұл кенеге тәкәне тақсы бұта. Современный будущий изменение климата республика саға дейін бұтуан. Ол аспирантура өрінің жән наушыны өлеті. Оны кігіл өлелі әбетін кәнеттен өлелі ғырыттаны университета тұақ. Заграницы аспирантар баран өренелерігер арасияға тұақ конкурс білдерілі бітеті. Оны кене ол конкурсқа университета күтін де біте. Желатын барытан англыска тұлынан ұрыттаран бұдан бұлшы еті тұққа күтті біта. Оны кейін Япония баран өрімміте. Стажировка дейін бір сұл. Ол өрінің ұрттаны Японияға тұға Вангелин Янден профессор оңыр кей университеті ұрнаға сәбілдәуін үйіппіт еті. Дейін білін кандидатскайын баран комискайын онтан докторскайын. Қаған көміске өкіне дейбіт, оны күнне әппет әті. Бияра сияға докторскайы көміске өрі, наға ғырақан түрдіңді аспар көміске өрі мағарбақ дейбіт әті. Оны болған әппет. Отын бия докторын туындағы кейір, кенелерге кандидатскай дейін оға бет, сразу докторын туыра дейін. Кейсі бәкін бұл дейін, бір ғылы өремеді. Оны можна да дейбіт, оны сен дейбіт. Оны резюметін бер біті, ол университеті ғар совеседование бар біті, оны үшіге үйрақтақ дейін ұлбыттара докторантураға, стажировка тұттан онына қалан қал біті. Ол ғыджан білі туан бұл үлетін, үкі ғыл өрәмметінен онына ол көміске біті, оны ғысырлаққа Санкт-Петербурге кенен. Кандидат географический науқ бол біті, онтан салғы білі туын хақайрен ой үрдарын бағардырын өрәп біті. Ол Бангелиян тұғынан. Оны ровно әйті, оған ағыз, оған тұғы, сеген ғыларға бейі аджақайда бағар әте болады, хүйбенген ғылақ. Оны үшігейді құрый бұта, хайын болам, анна сақа авиаттан келен материал бағаны құмай бұта.
бүтүнү ону Япония үйрөнө бинди битер олок наа чөйдүк остол бер биттер эте скапка турар туак бар туактарын катсылактан баар бол бүтүн бүтүн маннык туактарын көңүлләнер биле билеген туунан катыска түһөрө түһөрө материал ба ону комуен тиен ону кемиске бите докторун туратын инекенан ол стажировкатын кеннеген 2 жылгар сас баран бөхөкөтөн Япониятан кандидатскен кемиске бите онда кеетигер онна хүйт баһлакка бүтер бите докторун туратын онан итекиз 2 ученый степени, кандидат географических наук, он доктор философии ден. Естественные науки бары, кинелер доктор философии наук, атыгар келдерелері бит. Оны алтыстан де ол хайдан-хайдан ол белі білген итінні хайды гатейді. Тіне кинеге бар баспаминаниятын наха жөйді күрул бүтеді. Оны оғы хайдар күйаға барыта барыта. Білі туаққа шаг будуше баран икитинчи сыллакка климатыгар лауреат боллуга ди Москва ол лауреат болан баран болбутугар баркаргылар туакка ыта жептере Японияга ону баран көрөм баран кине олак Японияга наха дүчүгө эби Япония мен бара жыгым ден унускы менен ыдем миштайда бута ону миштата туалан олого манна докторун туратын бүтөрөн баран университетке келген балтырагыл климат лабораториятын арыйбыта ол гыджан 3 миллионнан грант сүйбүтө онтон 1 жыл япон тылын үйрөтө барбыта онна сертификат ылан бу университетке төннебакка белгин сони корпорацияга экология делегер үлөкийбите белгин экологическая отделка специалист бүтүнөн 6 сыйын үлөлүй гыджар английский тылынан, оны японский тылынан специалист. Шаг будуше ого туагын арыяр. Кыагын. Уанна туак оголор багараллар, хайдаллар, бия бу кинеге келбит баспаминан учашысы деген онны хурубуттар эте. Бу колобур учуталым мейгин маннык кытыннаран мин нукага эген үлэдир бер тирак болбута. Доклад о раз темалах. Можно быть успешным день. Эти анага оголарго. Аңандас барыта географическая тема хуртар батагын. Олли хочу апта хүйсылыгар. Онна бия кылыхақ тен национальный оркестр бар етен национальный музыкальный инструменттен. Олар тустарынан. Тема боларга ырахан олкынан баран хоғырулар бейхам сыраллар. Эй, ха-ха-ха эрегер. Теманы буларга бүдән чепчеке дейдер. Наха бүдән де чепчеке бол батар, син тема көстер болады. Отын, туақы, наха чепчеке бол батақ, син бір теманы табатайын ықынады. Мен туақ дебетім, самообразование учителя и ученика через проектную деятельность. Оған күтті тенге ол теманы олақ барытын білаған. Уру араны ягар этим наука жизнь техника молодежи ден семейный ден чол бен интеллектор хе а так была она холовур бутого ланди стад данные на не он стад данные нам была она демография тогнан улелера агрек надо холовур и чит индикс человеческого развития ден оно кинегелери булан, статьялары булан, эмана ах деген оголорго бериган. Аны бир ого хурубут эте. Кахандаганы кини бихияха, бир даба пруху бете, хуруен бир бетага. Сибелир эте, антон хорогар кихиргетен дылар эте деген хурубут. Ол бейл баспаминания тыгер бет очут ол. Оны хайтақ мен қасы қолда қылатын сұрыя олар өкпіні ағабын, қарибын, литератураны ұябын. Оның қайыннарар болғанды. Бұл теоретері не деп етім? Учут ол оғытын күтті дәңе бұл проектінің детеліне сөйлелен бейті дәңе айдар дейін. Интеллиеге дебіс дәңе. Оны мен туғы болар бол бұтым. Ит оғылар да қылаттырығыр ерсензенсені научный жанру бола хатыретим. Университетка Гнатюк Галина Нисимовна деген преподаватель. Ити тоқкан.
экономической темы ларга. Ол күне кирили на тоган институт мирзлатоведению улелябит Гаврила птембеги биллер отчаларго ученый бытна чересенден хурибута. Оттан доклады была мен учением кандидат географических наук халай быта ученый бытынан. Оно вели тугу хурибуку наалан кырдыраган ученый кея туара ханисханы хим бир этер, эвен берер. Барытын бехи билбеп ола, маны қаңызғын ебен де тәқтірін ұтты өлелән кейден барған. Сылайы бейтін қарчытынан мұспут методическай литературатын байытан егер. Учуталлар көхінгі мұнияқтарғар кәлліқтіріна кабинетін іс көстүйтін саңарды бұд, сұрақ стенділері ұларып бұд болатшы. Өссі бір ұратытынан Анна Дмитриевна туристан андойду артықтарын анар бұд, сири-сибири сексигінен сыджыбыт, аяннет учутал болар. Сүйістесті біттәғар бірді көрбіт ордық ден дебейінен, барыта 11 сударстваға туриз бұғытынан сырытты, билетін көрүйтін қаңатты. Анна Дмитриевна бігеха қама сыджар энциклопедия тәңе болар. Беге кәммет ұғылучыла хучутала, биллиля хучуына етна педагог Константин Чираев бейтінен Анна Дмитриевна үтеу маңы төрүттәгін белейті көрін, орғытағы нұрот педагогикатын түмелігер түріппүттерін уанна кені үлетін қамнағын туғынан ақты сұруйттаран тұрар. Подтянутая, интеллигентная, артистичная, энергичная, она излучала теплоту, доверие и уважение. Массу восхищения вызывает ее стиль подачи материала, отличающийся актуальностью, прозрачностью и доступностью. В каждом из воспитанников она видит интересного, талантливого и достойного человека. Каждому из них она относится уважительно и вкладывает в них не только знания, но и всю душу. Это наша коллега, уважаемая Анна Дмитриевна Осипова, учитель географии, человек-энциклопедия. География кабинетын препараторской егеркиддахына энжигнякте ренагын астына дугуя көрөгөн. Саз сагынын урулубут сүйүнөн аксаннак папкалар, альбомнар, графическая схемалар, таблицалар, раз карталар, де фильмнер баллар. Аспыт сылдарга веремит оголор, осколаларыгар өйдөбүнүк бүгүтүнөн каз бирдиги дойдуларга араз чугоюңна картыналарынан кергетен, кишеллях бочарынан суруян оңорон каалар табыт альбомнара баллар. Олору барытын кайдах сатабыллахтык туттарга анан, учуталлары Анна Дмитриевна 500 устука картотека оңурбут. Предметник учутал бээте талан ылбыт эдетин таптыырын, онтун үйрөтөр оголоругар дириңне киңерерин, кини үйрөнөтчилериттен отуччого географ, түрдөнчеки экономист, геолог, метеоролог, топограф, картограф, гидролог идетин баалабыттара, онтон сороктора белер научный степеннери ситиспиттере туоголур. Учутал үлөлүрүн тухары үйрөнөр. Генети Анна Дмитриевнага олус да сыгыннак дибин. Кини үйрөтүй гетигер саңа кетбийлери, сонун немалары бастыкынан олокко келдерере. Үрдүк тахымнагы уроктарыгар саңардылыбыт немалары корсундук туттара, бегини эдер учуталлары көгүлүүрө үйрөтөрө. Беге кластан бастыкынан Россия үтүлө хучуталын үрдүк атын ылбыта, онна ол атын чиэстэхтик сүгэн келле. Беге 1906 бир сыллаг выпуспут кен туттар, кихи колобур оңостор үлэхет кихитинен агабыт. Анна Дмитриевна үйрөнөтчилерин олус истинник саныр ақтар. Өрегар мөлктөк әл дәл сығаннақ оғылырға, ұраты ұяғы сығын бар болуқтақтен әдер ұғыятчыларға өрі сүбелір амалыр. Менік бағай оғылар ғоттын туақ. Меніктер үксілері спорткенен бараллары. Қайысқалар атын болар. Хорағы оғылар бәдері Білі оғыларғым сұйран батығы жәнді қалат сұруя атығыларғынан баран қайынсқа атын болады. Той бейді саметі айна берен баранғын оғарытан, кехіргетен, девіккеділі қайқанын жықыта аттен болар. Оны ұрокенеттен қалылары неген кепсетен, жән бүгін оңын батаққын ұшы қайта қиыны тұр оравы неген де. Ол кынан баран мен бәхістен 11 іскеділі оғылары бартын өретепін чағым қыра болады. Неделя киличчас. Онан бестен ылан үрөп бит оголорум 10-11 сколак били мияха
Верена Каналлар. Мин требования вар, мин сыгамар, урокай дарба полу, леля, хенегин. Анна Дмитриевна, класс игинен, оскола раз тахымнақ тірегенлерігер түріппүттері көктөрті күтіннарара. Тыгынча 900 ағуын сыллақтын түріппүт комитеті сылайы кабинет ремонын оңырыры. Кабинет материальной базы тақыңырыгар, спонсордары көрдөн, мебель проигрыватель, диапроектор, копировальный техника, библиотека атыласпыда. Оскола бүппет үлетін тағынан негелек, улус, общественный олығыр көктөрті күттара. Знание общества теленеті, онны рекомнар партиям дағығыны, намегін белелекселері көйдіг ағарден, нағырытын нарадылар еті. Даже туаққа қабарывызғайғы мараны темі. Түйетереке республикаттан бар бұтыр, онны еті Аканешникова Анастасия Петровнаны күттігі тағы жүріттіра. Она вам кельбитин тухнан рекомга жемиха хадане бедилер. Вамын тухнан кепсяди етилер. Кимде бир бете битти. Бир хана тухтан вам да вам дин. Ону эскема он тордум география школатан кельби көрдим хаятым. Ону реком эле хеттергер агататыр дырга наха жети кепсятим. Кимде тухта диевет итиди кынаретим. Ону бурбарнай штабкагын куругу лавиретим. Оны бейм Ақпастан мәтеділәғатым. Ол жәмінесі тоқ университет марсизма, ленинизма ден апшесвенай өріқтәғым бар еті. Оны мейгін рекомнары бұттыр. Бәдері пары партиялақтар, парковинеттар, егіннәр, мейін күтті көленер экзамен тұттырадылар. Үғылалар, мен оны түрдінен бүтер бүтін бұрдын. Основы коммунизм өңінден. Бұл қайтара базала құрды кетім. Партия бар, партия ұғылары ұрданы келбетім. Үлбаққа жебіттара. Оны өсеген тұрамын келбетім. Тоғы мен ұлығы құқтақтыр еді. Ағам коммунист әтенген дейін. Онтан құтыру партия ұғылы бұта. Ол ұғылығын еннен ол керәпін күтті партияны әттері-тегіретерінен үліп біттіренген. Профсоюзка мен өлелі пропагандисты дедім. Общественный өлеген аға күттір едім. Оны партия бетін барытын толыруым девета құхыбын хайбылығын аға. Құчы бұд достойным членым партия дейін, құры бұд итінтігейін дейін. Бір екеретер ол кейяға қосаңады. Отын самодетінізгі опсай тоқ күттір едім. Арай 6 класқа меридианы параллелі дейін темаға құру кейм географы ұлашық пұнырваққа. Оны оғылар наға сәргейлдер. Білі параллеллер меридианынар дейіні барарға. Оны бейі пұқылтекі өне ұрттақ бұтына оны өретенеме ұлаталылар еті. Анна Дмитриевна кенігеға күн бүгінге дері олыс егерек сығаннақ. Өретер предметін ұрынан мұңырдамаққа, әлбәғі біле көрі сатыры чудал, өретер оғыларуғар уынара бірсірі әлбәк боларын, күн бүгінге дері сүбелен, тоғылан білетір. Кенігеға таптал, кенігені ағы, кенілер жекіргенлергер, күрі састырыттан еңірілі біде біт. Мен олық күрі дәқпіттен ағыр әтім. Олық білі тұяғы олар әрті біт. Төл көні, тайқаға, первек қылағы бітерен барытын хайын ағын қайыр әтім. Олығын жөнлер ағы жылларын тоқтан. Онтан, алтыз қыдылы олық кенігені нөчелі ақпат әтім. Библиотека баран білі ақылы кенігелер ақпыққына нүйтелі ақтен. Білген өйдөбін қаза дереза ден кенігені туағы бер біттес қасқыны. Оны онтан таттарын жа ағар болан бар бұтым. Кенігені наға ағар бұны білі үретім ұрыт телевизор да оқ. Оны бәйім үкі түгінші ағадылы арас кенігелі ақтым. Өте классика да болуын арағыны темаға барытығар. Жизнь замечательных людей кенгелегатым. Кенежнай мағыңа бәлі кенеге хәлден дағынынны хүйрәретім. Кенеге деп текеді. Оны қачыбын онынла қарыста батағым. Оны осынын білі нада дейін. Дескен сиклопедия 200, өте білігін 400 томын қытыры құрыстар бұтым, он той бұн білігін атылатын. Ола қабыз саңы жылар, оны кәнік ізданен аға науышына қаңыз қалақ.
Анна Дмитриевна Саха Республикатын национальный школаларын концепцияларын саңырдыйга бейтін кылатын келерсибиде. Кини Саха Республикатын опсай онна орто толору уэрэхтэйн национальный региональный компаниянларын сударыстванны уэрэх стандарттарын концепциятын саавтара. Класс тағынағы үліға сүрін болғым тұтын, чинчи ер үліға урара. Ол күрдік өрінәтчі сағын бағытын учеттан, идаға қайысқалан, архив онна публицистической материаллары туханар культураға, табатык аргумент оңырылғы, толкүйдір культураны иңерере. Научнай чинчи ер үліға қортуылақты күлелебіт, чақчы энтузиаз учудал. 1979 сылтын кені өрінәтчілері научный краеведческой онна келин инникие карды конференцияларга сетихилахтик кытталлара. Күн бүгүн учутал сетихилах өрөнөчлөрүн туунан олус кен тутта кепсир. Это бу кирилене күнней. Онна баллар кандидаттар эти улаттар баллар. Онна Абакумова деген кыл комисс меданынан бүтөт бит мен кафедра география үлелилер. Учёныйдер эле болбатак начугай улаттар ген бар болачыктар. Кадере Завы сөйден бұрын бейді мейгін әппеді. Аны Димитриевна бұл ұроғар олаттыр күтті наға тапсан ұроғы үйтір әпеттен. Олаттыр судырғылар, интересті әқтір. Пірмен әкелін күтірі көпсеті әчіктір. Оны мен әдір әдәқпіне пақоттары тәрі әретім. Оны бәйім үз көсірағын хиддергі хиддер әтім, онтан кәрнеке білі. Сағырам бар хиддевап ол бұтым. Кебелемнен бербет оғылар бұнан пескутура учуталары. Оны пақоқы жағы жібітен индиян бүкінеге ғұры бұттар еті оғылар. Учутал біліле құрылақ болуқтағы. Учуғылар оғы бастыр. Учутал еғас болуқтағы. Учутал онына тұн добра ебетер саяғас болуқтағы. Оғылар ой бүйіқтәғы. Еті түріппеттері, араны түріппеттер барлар. Түріппеттерінен оғыны оғысығын алабақ Ирахан итилег оғылару наварлап мен ағынар еделәкпін. Кенедер бұрыдары хүді ол жаннар арғы хәдлері әңін. Оны оғылар чөпсірді олар. Кубаға баран кәлбітім. Оны ити хәттуан хәтті ғылақы туристан. Чалбақ, кейінбай чалбаққа поштынығар. Бір алтыс көвенлер мәлік арғы хәрін жаннақ ол. Болот күрдіктағы хү, ұтын оннолап бүті хү, онна әтір хү. Аны Димитриевна Кубаға баран келбіте, бігі Африкаты еқті әкпіттен. Оның оғылар кейінің баспарені майдығылар дейіңі бұл. Оға барытын сығаналыр, оғыны туақ. Үті қоған сығанынан ең ұшымелі айда бап бағай. Құрық қық бер еқынады, үйдіңін тапты еқынады. Оны кейіне пірімой сығаны оғына айдыр. Географическая юрак тәхіні күйірді, келер кінчәрі чакка, ие дойдубдун көміскүр, экологическай культуралағы жон бола итиллен тақсаларыгар, биге тирек болара сар баға суах. Анна Дмитриевна өреппі тоғылыргар, география предметігер чинь білиіні ингерерінен мұңырдаматағын тұхынан. Өрінәчілерін болғымтолақ боларға, тұғы барытын солталырға, кейіні сатан істерге, жонғо тулалырыгаға, айылғаға қырстабылақтық сығымнарға, кеңнік, дірінік аттарын, анарын толқұйдурға, санабыт-сананы толлубаққа сая әтерге өріп бітігер. Онына кені күрдік сүйді үшудалға өріміттерінен жоллақ бұттен, сүріктерін бүтчін мұннығар, істіңді істің мақтал ейетін, олықтырын ұстын үлде ехелдерін тұғынан өрінәтчілері долгуен тұран кепсейілдер. Учудал әрі барыта итінник ерек тылары істібеті болу. Анна Дмитриевна, как учитель, была образцом для подражания для девушек школы. Всегда красивая, подтянутая, безупречно и со вкусом одевалась. Никогда не видела ее непричесанной и одетой на скорую руку. Она в наших глазах являлась образцом деловой женщины. Анна Дмитриевна помогла мне развить в школе свои лидерские качества. Я была председателем отряда, а затем и дружины школы. Как педагог, тактично поправляла мои ошибки. За время общественной работы в школе я научилась уметь слышать и решать общие проблемы. Анна Дмитриевна
ытар туризмын кургуугун санаатахпына билигин да похуттуанниныхпын багарыбын. Учуталым барахсан угуян ухуян бейте аттыбар сылжан уэрэкка туттарар бар сүбе ама берен ызгуга кирбитим. Дипломмун туйгун сыананнан көмүскен учуталым эрелин итагалин түхен бербетегим. Кини курук касырокае географической картага уанна атласка андайду самый-самый ден жектилерин чохолобура. Андайду самый үрдүк точката, самый улахан вулкана, самый улахан мората, эбетер самый дирин күөлегин ден арас табрын викторина кариэте оону үйретер, сайыннарар оонюны ыдара. Биге куотлаха-куотлаха эппеттехи бео болар быт, онтубут аны санатакка ого уопсай сүрін интеллектуальны сайдыдыгар тухалах бой бит. Географи дэтін талбып бұттан олыстен өребін онна кен туттабын. Республикаға, арасыяға биллер көстер учуутал, өретерігер қарамаңнай гыттан дерін білейлеаға, өренәчілерге істің сыйына учуталға басты бұлы өскетері биллер. Ол ихен, мин БМ университетка үлелербер этіннік качыстыва ұсту жоннары өретеге тутту лонна адатын білен, үлебер білігінді туттабын. Бирде класска урогар сахарнай тростник агалан кырдыр бүтін олу стен сәңәр бітпітін білігін дағаны өйдүйбін. География учуталы болан учуталым бігіні қайдық үйрек бітін саныбын, кене үйретер немаларын, опытын, оғылыру үйретер бәр дуанабын. Анна Дмитриевна мен жылға бар бәемсі біләбіт едебін таланыл бүп бар. Джон мақталығар тік себіп бәр олу сұлған үтуелек, кини өте көрінду, әбетерісі хиттен сірейенду, меха олықпор сөпті қайсқа ұңырын бербіте біт. Судьбоносными для меня стали занятия научно-исследовательской работой под руководством Анны Дмитриевны. В 2012 году я уже как учитель повез своих воспитанников в Москву на всероссийское соревнование. К моей радости, наше мероприятие проходило в здании главного корпуса МГУ имени Ломоносова. Мне было очень волнительно побывать в тех местах, где я совсем юным выступал благодаря моей учительнице. Опыт проектной работы мне здорово пригодился в профессиональной деятельности. Можно сказать, стал моим коньком. Беги кластан кастого географ, геолог и детин талбыппыт. Ол Анна Дмитриевна бастакы стихиде болар. Аңардас мен география учутала болбыт өрнәчілер бінен. Анна Дмитриевна бігікке географияға набыт ыстаспыт балтарауе ұғыннақ болбыт. Беги география кылағығыр қаянда әбі географияған Аллах үлелір тетіреттір дәқ болар быт. Учуталбыт оны бастан соғыруттан сақастанылары. Анна Дмитриевна өрүү жоғыннақтық дұрау болуғын, темені олықтоқтық сихили арьян берері. Бұғығар сылай бұппытын көддіғіне аралчытан, олықатын темені тария ұлақсон, сәргәксей біппітін көрін, географи ұраты ұмсығытуыла құйырығын тердірі. Анна Дмитриевна всегда горела своим трудом и жила интересами своих учеников, не просто давая им знания, а всецело помогая личностному росту. Анна Дмитриевна также была и моим наставником. Если бы не ее постоянная поддержка и советы, я вряд ли бы стала тем, кто я есть сегодня. Киребит Сахара Кумаган Кехери, Теретен Корутан Цилаен Тахсары, Сорогор Артика Мухугар Кайтаран, Тистиске Ипсыбат Тымнытын Биляри, Учутал Угуяр Кепсянин Батыган, Турубут қалланы қарбахар қаяны, түгеға білібет қарыңа қаспағы, бұдылған балларда ақиян уларын. Бағыба әйеға тапталлағы чудал, партаттан қарызда қамсанан көрбөккі, сир ие кең енін тілие көтіден түрәбіт қырайға тапталы еңірбеккер. Ұта онна, мен тие кергенмер еңебет үйраға оқпылаға бітерден біте, еті бір аппар сабыдығылым ұлақан. Осыпа Прокопий Дмитриевстен білі ұсысырыз Берховны әбетін депутаты болбыта, білі кәскі ақылатынан бастығы директор дәбіте. Онтығым Москваем Московский энергетический институты бітер біте. Онтан Қырабалтын 4-10 хетті ғыл метеорологияға
метеоролог, техник полон бедистях, который это говорит. Почетный работник гидрометеорологии России, заслуженный работник Республики Сахалин, знак Тардах. Олата бегисмея бары уляга бренилях петен, мимбем улявинен, оно брапар, балтавар, оно беги утагис петен, дойду бутуар, тюрявисер бетегер уляннен, эпитеты бит, агавут солон хатарды бит, бочет знак вордин, нах кей бетен ден, аныбын. Уляни таптыханада, лого таптыханада. Эмен Петрович, оханын кинегевер, кенегер хуру бетен ди. Күнай саңаттык олақтын өрвеққа, күнай сирайы чақтыны көрдеққа, көрбеті сонының дерені көрдеққа, күнай салпаққа олағы таптыққа деген. Оның олар оққанады. Атон берен бұ ағуан астақы бағанғыра еңірі олар оғын. Бұ ікке хыл, хүрбе бір хылаққа бұратым өлбіте, хан Петербургі баран, әттон берегер онына кенеге тағар бұтым. Табарыстыра тағарыққа дейін материалы қомыйын. Үлтіменге үкі сазыққа депутатта бұтын. Өші туға мен осколасы ғаннақ, оға хайдытыға, реген туғыры хұрылбүкі дейін. Аныбын күні бара сағымыр атты ғаным. Бағар туға мен таққы. Әлбәқ әлбәғі олыры өреттім. Бәйіз кластын 11 үскі дылы. Сылғы 2-3 жекі оны өреттім. Туқ бар кылағы. Бір күн 5 класстан 11 қыдылы 3 жек оғаны үйретен, класс-класқа кейден. Ол айыттың бәң білегін көрігін, онына бұ үліға тапталғын, үліні бастырғын. Оғаларғы көрдірерін, оғалар әме оны дүллер, онына әме үйреққыңын тардығанлар. Мен үйреп біт, еннік оғаларым бары, суаларым бұлағы жалары бұ. Отып бір оға ақтытыңыл бұп бар, араны Хитихилях оларылым, онны хурубытым кенелерге оғылар. Мен тұспынан хуруя хатамын, бәғыт сетихигетін, бәғыт үлігатын хуруын дейін. Оны хурақтар өйденлер, онны хурубыттыра. Эти Степана Бладимири Николаевич журналист. Ковроп Джугори Сидорович дейін кандидат. Онны эти Ким Атласова Алена Николаевна мие. Онны оғылар. Хитилях олар әлбәқтір, хитис бәтәқтірін дейінің бір абысына өләғі өләлер олар әмі. Кейі бұғытынан, кейі жүгөй болуықтақ, жұны бастықтақ, білігі көрігі тардығықтақ. Тоқ бары жүгөй барытын, еті әппетім күрді күн айы олығы таптыққанада. Онын олыққы тардығылақ болуққанада. Қыраттан хананы төріме Ені бәр туақ тілгені ғыппатаға севекке дұғы көбейірді. Ол күнан баран, енін декі, әйсәмен Данила бір қоғанын әтебін дұға. Көне солтан туара баққа өстік баран іспет, түмік күнгі сана атаққа кепкеті ұрас дәбет. Бәйінің күрінің бей тарат солтан, Үнсытығар жүріға дән басы байдан ұғаты туара қампатағым. Сөбелерім сергейрім бар жұным туы таптырын, тойын жүрім тоқтерім, мен дұратшы ұлдырым. Ары көмче өлдіяқтыр, арастан өғдетілер, мен санырым. Бар жұным таптыр жүріға соқ кейі, атын сире атын жұны қайдақ сатан тапты үйін. Дойдым жұным қалғатын әтсанлығынан жүксерім, арчылығыра бұрдыттан ідіне кебелерім. Көне солтан тора баққа өстік бұран іспет, түмік күнгі сана атаққа кепкеке ұрасты біт. Білеген әтер қақтақпын, ағасты кен тұттын, кепсен мәппін сапаппын, ұрым бейді тұрлыттан. Дені мен бұрдық дейқпін барамын, кепсен мәппін сапаппын, олығым бейді күніттен дейін, түмік дейін. Оны әте ерек бейемі бар дейін, Аласқан машинерін қалдырдықыны дейін. Аласқыр машинерін қалдырдықын. Қасса сақсын себекке болын тұрдың. Күнін серін таптанылда бетебе болақыны, күн айы күні күттен тілінен. Дойдығы тұлғаныңы жайыркының крысқыды тұруын, ұрығыда ұрланын. Түрәбі тұрдың түхі таптырдыңын, ойды ұраны болын өлбәті өлінен. Бүгілерген кересті әбіті біт болақыны, келерген кәрі өттеккір керетек әтеділең, бар жының тұғығыр олар бөті біт болақыны, бар жының кәқсі бәт, кәстілігі дұрығын.
Анна бес клаа бүтерер сылгар 1906 сыллакка агата ырган ырыттан эмтене сытан горькой коротка суук болбута. Иелери корочу латынерер аняны 6 састах пронены 2 састах балтыларын кытта калбыта. Анна Дмитриевна келин братын Москвага үрэттерен республикага промышленностька бөдөң специалист боларыгар. Балтын Ангелина Дмитриевнаны Свердловскайга үрэттерен метеоролог идетин бахылыргар күз көме болбут. Эжей бұғытынан, иетін сырдық ратын толыр бұд үтуелек. Бір дойдулақтыра таптан аттабыттарынан әрдейлі әхметерей оғылыру. Ағаларын туяғын қатаран, дойдубыт жоммут, келер кенчәрі туғаден, саға сирен сарсыңғытын сарғылаға. Республика бетігер, түрәбіт ұлыстырығыр, үліскен үлі күргөмнәк өйігір, тахарылақ, сетихилек үлелерінен, ааттарын солларын, қалларықтарын қаллардылар. Үле ден жолдығы хуала. Үлеті соқ, жолда соқ. Үле ден үтуе кехи үйелерге үлбөтмеңе. Үле ден жол аргыға, олық үрдік мударыға.